Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar teman-teman semuanya Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat Bertemu lagi bersama saya Wahyu Still in the garden Oke teman-teman kembali kita akan mereview Jemani Cobra varian Ini ada mutasi dari Jemani Cobra katalog Ini ada Jemani Hot Cobra Ya seperti apa ciri dan karakter Dari Jemani Hot Cobra ini dan perbedaan ataupun persamaannya dengan Cobra Katalog Oke sebelum kita lanjut ke videonya seperti biasa teman-teman yang belum bergabung silahkan untuk menekan tombol subscribe nya dan juga menekan tombol notifikasinya agar selalu mendapatkan informasi terbaru segala sesuatu tentang Jemani dari samping rumah garden Oke okay, teman-teman, ini penampakan dari Jemani Hot Cobra. Nah, ini Hot Cobra masuk ke Jemani Cobra varian ya, varian Cobra karena ini mutasi dari Jemani Cobra katalog. Nah, kalau di daerah saya sini memang namanya ini Hot Cobra, bisa jadi di tempat teman-teman ya bisa mempunyai nama yang berbeda. Karena biasanya di tiap daerah itu juga mempunyai nama yang berbeda, ya, karena ini hasil mutasi, ya. Jadi, mutasi dari kobra-katalog jadi masuknya ke dalam kobra varian. Oke, sedangkan untuk bentuk dari batangnya sama saja, ya, seperti kobra-katalog, dia batangnya pendek, setang pendek, warna hijau. Ya, jadi stang pendek, warnanya hijau, kemudian untuk bentuk dari daunnya pun hampir mirip seperti kobra katalog. Ini bentuk daunnya dari pangkal daunnya dia kecil ya, kecil, kemudian dia semakin ke atas melebar, memanjang ya. Dia lebih panjang ya dibandingkan dengan katalog. Jadi dia lebih panjang, pinggir daunnya juga dia lebih meliuk ataupun menekuk. Dan juga untuk ujungnya dari hot kobra ini dia lebih meliuk ke bawah gitu ya, menekuk ke bawah dibandingkan dengan uh, katalog. Nah ini kalau teman-teman lihat-lihat dari atas, sama-sama dia batangnya kehitaman seperti katalog ya. Kemudian persamanya yang lain selain batangnya tadi itu sama-sama hitam, persamaannya dengan katalog itu daunnya itu dia tidak kaku, jadi daunnya memang dia lentur ya. Tidak kaku, jadi tidak mudah patah. Ya, tidak mudah patah untuk daunnya. Dia lentur seperti ini. Kalau kita tekuk pun, ini e, lentur daunnya. Kemudian, untuk perbedaannya, perbedaannya pada warna, ya, warnanya dia hot cobra lebih tua, warnanya hijau tua. Kemudian, seratnya juga berbeda. Serat dari hot cobra ini, seratnya jauh lebih rapat dibandingkan dengan cobra katalog. Oke kita lihat ini dari dekat ya. Nah persamaannya tadi dari pangkalnya itu pangkalnya dia kehitaman ya, kobra katalog itu kan seperti itu dia bisa, biasanya tulangannya itu kehitaman, sama-sama lebar juga, kemudian sama-sama daunnya e, lentur ya. Nah seperti ini, tetapi perbedaannya untuk warna daunnya hot kobra lebih hijau, kemudian e, seratnya juga jauh lebih rapat dibandingkan kobra katalog. Nah, kalau sekilas juga Hot Cobra ini seperti mirip juga dengan e, Jemani Scorpio ya. Nah, perbedaannya kalau Scorpio itu jauh lebih panjang daunnya, lebih kecil daunnya ya. Nah, sedangkan kalau Hot Cobra ini tengah-tengah antara Scorpio dan juga Cobra Catalog. Jadi e, lebih lebar dibandingkan dengan Scorpio, tetapi jauh lebih lebar Cobra Catalog ya sama-sama panjang daunnya kemudian seratnya juga ini lebih rapat, warnanya lebih hijau ya. Jadi tengah-tengah antara Scorpio dan juga Cobra katalog. Oke, selanjutnya coba kita lihat yang ukurannya yang remaja ya. Kalau yang remaja ini juga sudah terlihat ya berbeda dengan Cobra katalog ya. Sama-sama, ini stang pendek ya, warna hijau. Nah, daunnya ini dia lebih panjang, lebih tebal ya, lebih tebal dibandingkan dengan kobra katalog. Seratnya juga jauh lebih rapat, warnanya lebih hijau. Kurang lebih memang mirip-mirip sekali dengan kobra katalog ya, karena kelenturan daunnya, bentuk daunnya juga mirip, lebar juga. Tetapi kalau untuk ukuran lebarnya masih tetap lebar kobra katalog ya dibandingkan dengan yang hot kobra ini dia lebih panjang. Kemudian ujungnya juga dia lebih menekuk ke bawah ya dibandingkan dengan kobra katalog dan pinggir daunnya dia biasanya lakukannya atau uh, leukannya itu jauh lebih banyak. Nah, ini bisa teman-teman lihat ya. Seratnya seperti ini. Lebih kasar, warnanya lebih hijau ya. Dia lebih panjang juga, lebih menekuk juga daunnya. Oke, ini juga ada beberapa juga banyak ya ukuran yang remaja-remaja juga remaja up ya yang sudah mau dewasa juga. Nah, jadi memang kurang lebih untuk hot cobra ini perpaduan ya, karena ini mutasi dari Kobra e, Katalog otomatis, dia perpaduan dari Cobra Katalog dan juga bentuknya memang hampir-hampir mirip seperti Scorpio, jadi tengah-tengah ya antara Scorpio dan juga jemani Cobra Catalog Jadi, salah satu e, jemani Cobra varian. Oke teman-teman, sekarang coba kita lihat ini dari samping ya, dari bawah. Nah, bisa terlihat ya teman-teman, bentuknya dia lebih panjang daunnya dibandingkan dengan katalog. Kemudian juga pinggir daunnya dia lebih meliuk juga ya, lebih meliuk, lebih kecil, tidak terlalu lebar juga ya. Kemudian warnanya juga lebih hijau dan seratnya dia lebih kasar ya, lebih rapat dibandingkan dengan katalog dan yang uh, lebih terlihat itu pada ujung dari daunnya dia lebih menekuk ya atau meliuk ke bawah dibandingkan dengan kobra katalog. Oke okay, teman-teman, seperti itu ciri uh, dan karakter dari Jemani Hot Cobra ya. Salah satu Jemani kobra varian, ini mutasi dari Jemani kobra Katalog Tadi kita juga sudah melihat seperti apa perbedaannya dan persamaannya dengan kobra Katalog Semoga yang sedikit ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya Mohon maaf apabila ada kesalahan, ada kekurangan Yang suka dengan videonya silahkan untuk tekan tombol like-nya, komen, share, dan subscribe channel ini E, kemudian kritik saran dan masukan seperti biasa teman-teman bisa langsung tulis di kolom komentar ataupun pertanyaan bisa langsung capri ke nomor wa yang ada di deskripsi. Sekali lagi terima kasih sampai ketemu pada video-video selanjutnya. Tetap semangat tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.